flaug hrafnin eftir Ingva Hrafn Jónsson. Saga úr sjónvarpinu. 11. Lestur. 10. Kafli. Áform uppsögn. Næsta stórverkefni sem blasti við mér eftir allt fjadrafókið út af Albertsþættinum var að stjórna hringborðsumræðum allra flokksformanna í sjónvarpinu kvöldið fyrir kosningar. Það var skoður mín að ég ætti að stjórna svo mikilvægum þetta sjálfur og sama sinnis voru yfirmenn mínir. Kanski fannst mér þetta enn meira áhrifandi vegna þeirra sem vildu kenna mér og halli klopningin í Sjálfstæðisflokknum. Ég treysti engum eins vel og sjálfum mér að stjórna umræðum formannanna sem nú voru orðnir 7 talsins. Þeir sem kom í þáttinn voru Þorsteinn Pálsson, Albert Guðmundsson, Jón Baldvin Hannibálsson, Svavar Gesson, Guðrún Agnarsdóttir, Stengriðmur Hermannsson og Pétur Guðfinnsson fyrir flokk mannsins. Menn geta rétt ímynda sér tilhugsunina að eiga að stjórna svona þætti með þá sitjandi jafnvel hlið við hlið Albert Guðmundsson og Þorsteinn Pálsson. Ég kveið þessu verkefni mjög mikið en var jafn ákveðin í því að standa mig og sína hvað í mig væri spunnið. Ég eitthi miklum tíma síðustu 2 vikurnar til þess að lesa allt sem haft var eftir formörunum og fara í gegnum stefnu yfirlýsingar og kosningaloforð flokkana til þess að búa mig sem best undir þáttinn. Auk þess hringdi ég í fjölda manna í öllum flokkum til þess að ráðgast við þá. Þátturinn var daginn fyrir kosningarnar og ég ýki ekki þegar ég segi að nú var ég komin með mikla bakþanka. Hvort þetta væri nú rétt hjá mér? Hvort ég var ekki að setja hausinn á mér algjörlega í snöruna? Ég mátti búast við gagnrýni sama hvernig þátturinn yrði. Ég vissi að loftið yrði óvenju lævi blandið. Morguninn var ég að velta fyrir mér hvað ég ætti að gera og fékk þá hugmynd að fara upp í sumarbústaðinn minn í Borgarfirði og vera þar í ró og næði við loka undirbúninginn. Ég fékk Ómar Ragnarsson til þess að skjóta mér upp eftir á flugvélinni sinni. Ég var komin í bústaðinn fyrir hádegi og kom mér þar fyrir með bunka af alls konar gögnum og vann þar hörðum höndum að því að búa til spurningar og leggja upp skipulag þáttarins, með það í huga að það yrði öruggt að honum yrði stjórnað eins hlutlaust og hægt væri. Það voru auðvitað spurningar sem ég fannst ég yrði að leggja fyrir bæði Albert Guðmundsson og Þorsteinn Pálsson sem tengdust klofningi Sjálfstæðisflokksins. Ég hringdi mörg símtöl og ráðgaðist meðal annars nokkru sinni við Matthías Jóhannesson, vin minn og ritstjóra Morgunblaðsins og menn sem ég hafði kynnst vel þegar ég var þingfréttamaður. 6-leytið kom Ómar og sótti mig aftur og þá var ég orðinn rólegri og vissum að ég myndi koma þessu á koppinn. Þegar ég kom upp á sjónvarp var mér fyrst fyrir að skoða leikmyndina sem búið að vera að setja upp vegna þáttarins og var mjög óánægður með hana og óskaði eftir henni yrði breytt og leysti Snorri sveitar breytingar af hendi á skömmum tíma. Það kom hins vegar í ljós þegar við skoðum þáttinn eftir á að myndhortin voru ekki eins og þau hefðu best getað verið. Formannaþátturinn stóð í 100 mínútur og komst ég vel frá honum. Allavega var það ekkert fjaðrafok út af honum og engir eftirmálar. Menn virtust almennt sammála að þátturinn hefði hefnast vel. Að vísu fóru spurningar sem ég beindi til Alberts og Þorsteins varðandi klofningsmálin fyrir brjóstun á ýmsum sanntrúðunum sjálfstæðismönnum en við því var nú að búast. Kosningasjálfi sjálft ætla ég ekki að fara mörgum orðum. Samkeppnin milli stöðvanna var hörð. Við létum skáískera könnun fyrir okkur frá miðnætti og fram til klukkan 3 horfun og voru niðurstöður hennar okkur í hag en stöðvarmenn fyrtust mjög við og létu framkama aðra könnun fyrir sig og varð niðurstaða hennar þeim í hag. En þjóðin hefði nú í fyrsta sinn valkost. Báðar stöðvarnar lögðu mikið undir bæði í sambandi við skemmtarahald, skýringar, tölvuvinnslu og annað. Mér fann sjálfum tölvugrafikin hjá þeim skýrari og betri og í hita leiksins nóttina gætti ég mín ekki og sagði: "Þeir mala okkur í grafikinni", án þess að átta mig á því að hátalarinn hjá mér var enn opinn. Afsakið. Þessi ummæli vöktu kátinu hjá Stöð 2 og Páll gat ekki látið að vera að stríða mér og notfæra sér þetta í fréttatímanum kvöldið eftir. Þá spilaði hann hvað Ingvi Hrafn, fréttastjóri sjónvarpsins, hefði sagt um Stöð 2 og þar heyrði alþjóð orð mín aftur. Okkar sjónvarp á tölvugrafík voru góð og við höfðum meiri horfun en Stöð 2. Það sem gerði útslagi fyrir áhorfendur var grafík þeirra og skýringar voru mjög hraðar. Svo hraðar almenningur náði varla upplýsingunum og hvað tölurnar þýddu. Úrvinnslan hjá okkur var mun hægari en leið skýrari og aðgengilegri. Þetta kom best fram þegar leið á nóttina. Ég tel að eftir þessa nótt hafi stöðvarnar staðið nokkur í jafnfætis og ekki annað en þetta dást að þeim á Stöð 2 sem aðeins höfðu starfað í 6 mánuði. Þar var raunar unnið frekvirki sem meðal annars má rekja til þess að Maríanna Friðjónsdóttir sem stjórnaði útsendingunni var alin upp á sjónvarpinu og því alvön slíku verki hún kom til Stöðar 2. Þetta var afskaplega skemmtilegt og fyrsta dæmið þau góða áhrif sem fylgdu samkeppninni. Yfirmenn sjónvarsins heldur síðan fund með verk- og kerfisfræðistofunni, Hewlett Packard sem leðu okkur tölvurnar og Hermanni Gunnarsinni sem var skemmtanastjóri. Þar fjölluðu ítarlega kosninga sjónvarpið. Niðurstöðunar voru þær að við vorum mjög ánægðir við bárum okkur saman við kosninga sjónvarpið 1983. Við töldum að öll framsetningin nú hefði verið ljósari og skýrari og letrið og liturinn betri en áður. Við vorum á eftir stötu að koma með landsspá en töldum það ekki stór alvarlegt þar sem ljóst þótti að þeir hefðu telt á tæpasta vað með slíkri spá, svo snemma enda reyndist hún mjög ónákvæm. Að öllu samanlögðu voru við sammála að nýta þá reynslu sem þarna hefði fengist fyrir kosningasjónvarpi í framtíðinni og sníða af hnökra sem hefðu verið hjá okkur. Við pátrættum svo við nokkrum dögum síðar og voru þá sammála að fara ekki aftur út í svo mikið og dýrt skemmtanahald sem verið hafði hjá okkur báðum á kosninganóttina. Skemmtiatriðin fór oft fyrir ofangarð og neðan hjá fólki sem kaus frekar að skoða tölurnar og meta málin út frá þeim. Nú fór í hönd löng og ströng stjórnarmyndunar hrina sem lauk raunar ekki fyrir 16 mánuðum síðar með andláti ríkisstjórnar Þorsteins Pálssonar. En það önnur saga. Við fórum hins vegar að undirbúa okkur fyrir vetrardagskrona þó ekki væri nema apríl mánuður. Samkeppnin blasti við og því ljóst að við þurftum að bíta í skjaldarrendurnar. Pétur Guðfinnsson kallaði okkur deildarstjórana saman til þess að koma með tillögur. Þegar þetta gerðist var Hrafn Gunnlaugsson að fara í frí til að vinna að upptöku myndarinnar í skugga Hrafnsins, þannig að hann hafði ekki mikinn tíma í þetta og gaf samstarfsmönnum sínum umboð til að vinna að sínum málum. Ég var að hefja undirbúning þegar ég þurfti að fara til Stavanger í Noregi á fund fréttastjóra Norðurlandastöðana og var ég jafnframt fundarstörunum þar í kafi í því að móta mínar tillögur og stytti dvölu mína í Noregi einn dag til þess að komast í tækatíð á fundin. Þegar vélin sem ég var í lendi í Keflavík var ég búin að fínpússa tillögurnar. Þar gerðu ráð fyrir töluvert miklum breytingum á dagskránni sem ég sé ekki ástæðu til að tíunda hér, en ég var meðal annars með tillögur kvöld 13 tíma klukkan 22:20 og að á eftir honum kæmi þá bíómynd eða einhver þáttur. Síðan lagði ég til að stuttar fréttir væri klukkan 6 á daginn. Ég lagði mikla vinnu í að færa rök fyrir því af hverju þetta ætti að vera svona. Ég lagði tillögurnar fyrir fundinn en honum voru auk mín Pétur Guðfinnsson, Hinrik Bjarnarsson og Hafþý Sveinsdóttir sem var staðgengill Hrafn Gunnlaugssonar. Það var farið að vora og kominn svolítill laxafyðringur í mig. Ég átti mikið frí inni, 7 vikna sumarleyfi vegna þess að ég hafði ekki nýtt allt sumarleyfið mitt árið áður og að auki átti ég samningsbundið 2 mánaða leyfi sem fréttamenn fá á 5 ára fresti. Samtals átti ég því 4 mánaða frí. Það hvarflaði ekki að mér að taka það allt í einu en eftir að hafa rætt við Guðbjörg og Jónusdóttir starfsmannastjóra sem tjáði mér ekki vera hægt að geyma 2 mánaða leyfi milli ára heldur yrði ég að taka það á árunni sem ég ætti það, sagði ég við hann að ég yrði að láta mig hafa það að fara í þetta 2 mánaða leyfi en geyma 7 vikna sumarfríið. Og við þetta miðaði ég þegar ég fór að skipuleggja sumarið. Ætlaði ég frí mánaðamótin júní-júlí og koma aftur til starfa í ágústlok. Ég átti samtölum þetta við Guðbjörgu og Pétur og vissi ekki annað en að það væri í lagi að ég tæki leyfið á þessum tíma og miðaði undirbúning minn við það. Ég hafði ekki farið dult með það frá því ég talaði við Markús Örn í janúar að ég ætlaði að standa upp úr fréttastjórastólnum fljótlega upp úr áramótunum 1987 til 1988 og rétt áður en ég fór í leyfið kom Helgi H. Jónsson inn til mín og spurði hvort þessi orðrómur væri réttur. Ég svaraði því til og ég væri búin að segja bæði Markúsi Erni og Pétri að ég hugsaði mér til hreyfings og þetta væri orðið ofarlega í mínum huga. Helgi lokaði þá hurðinni, settist niður og sagði: "Viltu styðja mig í starfið?" Þessi spurning kom mjög flatt upp á mig þar sem ég myndist orða Markúsar Arnar þegar ég réði Helga þvert ofan í ráðleggingar hans að Helgi geti aldrei orðið eftirmaður minn. Ég var fljótur að hugsa og svaraði Helga því einu til að ég hefði valið hann sem varafréttastjóra. Hann spurði ekki frekar og ég sagði ekki meir. Eftir á má sjálfsagt túlka þetta þannig að ég hafi í raun og veru gefið honum undir fótinn með það að ég myndi styðja hann sem eftirmann minn. Ég veit ekki hins vegar hvernig Helga H. Jónsson datt yfir höfuðið í hug að hann yrði ráðinn fréttastjóri sjónvarpsins þegar flokksbróðir hans Kári Jónason var fréttastjóri Ríkisútvarpsins. Það er harla ólíklegt að sjálfstæðismennirnir í embætti útvarpsstjóra, menntamálaráðherra og forsætisráðherra létu um sig spyrjast að þeir hefðu afhent Framsóknarmönnum algjör yfirráð yfir fréttaflutningi útvarps og sjónvarps. Ég hóf leiðið mitt með því að fara til veiða í norður á 24. júni en kom síðan aftur í bæinn. Þá beið mín einkennilegt bréf frá starfsmannastjóra þar sem sagði: "Á þriðjudagsfundi var tilkynnt að þú varir á leið í svokallað 2 mánaða leiði. Þetta hlýtur að vera á misskilningi byggt þar sem frá þér hefur ekki komið nein formleg beiðni slíkt leiði. Hvað þá heimild til þess að hefja leyfið næstu helgi? Þetta bref kom eins og skrattinn úr sauðarleggnum. Ég var búin að ákveða og skipuleggja leyfi mín vegna þess að starfsmannastjórinn hafði tjáð mér að ég yrði að taka 2 mánaða leyfið eða glata því ella. Nú kom allt í einu bréf með tilkynningum að ég hefði ekki beðið neitt leyfi. Hvað þá að ég mætti fara í leyfið þarna? Sama dag fékk ég annað bréf frá Pétri Guðfinnssyni og þá fyrst kastaði nú 12. Í bréfi Péturs var vitnað til reglna orlof starfsmanna sjóvarsins, þar sem sagði meðal annars: atvinnurekandi ákveður í samráði við launþega hvenær orlof skuli veitt. Hann skal verða við óskum launþega hvenær orlof skuli veitt, að svo miklu leyti sem unnt er vegna starfseminnar. Atvinnurekandi skal að könnun á vilja launþega lokinni tilkynna svo fljótt sem unnt er og í síðasta lagi mánuði fyrir byrjun orlofs hvenær orlof skuli hefjast nema sérstakar ástæður hamli. Síðan sagði í brefinu: þarna er í raun verið að staðfesta þá sjálfsögðu starfsreglu að samráð sé milli yfir og undir manns hvenær orlof séu tekin. Það er beggja hagur að þetta sé gert með sem bestum fyrirvara, en viku tel ég þó algjört lágmark. Í þessu sambandi má meðal annars minna á að starfsmannastjóri stofnunarinnar skrifaði öllum deildarstjórum í byrjun maí síðastliðins og bað yfirlit fyrirhugað orlof þeirra og staðgengla þeirra. Ekkert svar hefur komið frá þér varðandi þig og Helga H. Jónsson. Þá tel ég fulla ástæðu til að árétta alveg sérstaklega við þig að frálegt er að þú og staðgengil þinn séu báðir fjarstaddir samtímis nema brýna nauðsyn beri til og þá í samráði við undirritaðan. Vitanlega þarftu líka að sjá svo til að staðgengillinn sé jafnan vel upplýstur allan gang mála í deildinni, þannig að hann geti án örðugleika leyst þig af hvenær sem þörf gerist. Þetta eru svo sjálfsagðar reglur að mér hefur ekki sýnst ástæða til þess að vera að rita þær sérstaklega, en vegna ýmissa uppákoma í deildinni seinni tíð tel ég fulla ástæðu til þess að gera það nú. Ég vænti þess að þú farir eftir þessum reglum framvegis eins og allir aðrir yfirmenn sjóhansins hafa ævinlega gert. Ég var salt og vondur ég móttók brefið og skildi ekkert hvað þarna var að vera. Ég var búin að ákveða leiði mitt í samráði við starfsmannastjórn, reyndar ekki með brefi enda mjög andsnúin því ég var að skrifa brefum alla að skapaða hluti. En nú var eins og aldrei hefðu farið fram nein samtöl málið og bæði starfsmannastjórinn og framkvæmdastjórinn skrifuðu bref eins og það kæmi þeim algjörlega óvart ég var að fara í leyfi. Ég fór rakleiðist í Péturs og átti við hann hvasst samtal svo vægt sé til orðið að tekið. Ég spurði hvort andskotin var að gerast. Það kom á daginn að bæði Pétur og Guðbjörg höfðu gleymt að segja útastjóra að ég var að fara í leyfi og þegar hann frétti af þessu gerði hann fyrirspurn vegna þess að það var hann sem átti að veita leyfið formlega. Pétur þótti miður þegar ég rifjaði þetta upp og sá að þeim hefðu orðið á mistök. Til þess að hreinsa mig að því að ég ætti þarna einhverjar sakir skrifaði ég Markúsi Erni mjög harðort bréf, þar sem ég skýrði mín mála fullum og fór ekki mjúkum höndum starfsmannastjóran og framkvæmdastjóran, en það var í bæði reiður og undrandi og fannst þessi aðför vera rýtingur í bakið eins og fjármálar þeirra orðaði það þegar stjórnin var að springa nú á haustdögum. Rétt er að geta þess að áður en ég fór leyfið kom upp atriði sem virtist í fyrstu lítið en kom einkennilega fyrir sjónir og átti eftir að reynast angi eða upp af að töluvert stærra máli þegar fram í sótti. Helgi H. Jónsson Helgi H. Jónsson var inni á skrifstofunni minni og við vorum að ráðum okkar störf fréttastofunar meðan ég væri í leyfi þegar Dóra Ingvarsdóttir, ritari Markúsar, hringdi og boðaði Helga á fund hjá útastjóra. Ég spurði hann hvaða fundur þetta væri, en hann svaraði til að hann vissi það ekki. Hann fór á fundin og kom síðan aftur og sagði mér að þetta hefði verið samráðsfundur mótun dagskrár sjónvarpsins. Hann hefði verið boðaður sem staðgengill minn þar sem ég væri að fara í leyfi. Ég sagði við Helga að hann hefði vitanlega fullt umboð mitt eða þessa starfs meðan ég væri fjarverandi. Ég hugsaði ekki meir þetta en fannst þó svolítið skrítið að útastjóri skyldi ganga fram hjá mér þar sem ég hafði verið til staðar fundirnir voru ákveðnir. Þetta leyti sá ég einnig plagg sem útastjóri sendi til Péturs Guðfinnssonar og Ingimars Ingimarssonar sem þá var að taka við störfum sem aðstoðar framkvæmdastjóri. Margt í þessu plaggi finnst mér einkennilegt. Kveikjan að þessum skrifum Markúsar voru ummæli menntamálaráðherra á þeirra við vígslu útvarpshússins og ofan skrifið með tilvitnun í þau þar sem ráðherra lýsti sjónvarpinu sem ruslatunnu. Þessi ummæli vöktu fjaðrafókus sjónvarpinu og þótti ég verða að viðurkenna að ég glotti við tönn þar sem mér fannst ráðherra vera gagnrýna slappa dagskrá. Sverrir átti raunar eftir að draga í land en útastjóri tók þetta eðlilega sem þungan áfellisdóm og sagði í skrifum sínum að ummælir á þeirra vektu til umhugsunar þann vanda sem sjónvarpsstöðvar í fámennislöndum ættu almennt við að stríða varðandi hlutdeild efnis í dagskrá. Þetta hefði orðið til þess að rifja upp fyrir sér marga brautalömina brotalömmin afsakið í meðfæri dagskrármála sjónvarsins á undanförnum misserum og langvarandi og vaxandi gaggrinni á dagskrárstefnu innan stofnunarinnar sem og í útvarpsbráði. Með þessum orðum var Markús kominn á sömu línu og ég hafði lengi verið í gaggrinni á máttleysi okkar við að takast á við samkeppnina. Markús hafði ennfremur í bréfinu að stefna sín hefði verið svo að fela framkvæmdastjórum og deildarstjórum út af svo sjónvarsfullt umboð til að móta dagskrárstefnu fyrir hönd stofnunarinnar gagnvart útvarpsráði. Hann hefði þá gengið út frá því að stefnumótun og ákvörðun um einstaka liði dagskrárinnar færu fram með náinni samvinnu og samráði framkvæmdastjóra og deildarstjóra þar sem allir ættu að líta á það sem hlutverk sitt að vinna sameiginlega að gera þeirra dagskrár sem stofnunin mætti vera stolt af og svaraði þeim meginkröfum sem gerða væru á hverjum tíma til Íslands fjölmiðils. Hann sagði einnig í bréfinu að þessi vinnubrögð hefði verið viðhöfð með mjög góðum árangri hjá útvarpinu en því miður blasti allt önnur mynd þegar hort væri til sjónvarpsins. Þar hefði samráð og samstarfsvilji verið lítil sem engin meðal deildarstjóra. Markús var þarna vitanlega að vísa til ágreinings milli Hrafns Gunnlaugssonar og Hinriks Bjarnasonar og hef ég áður fjallað um hann. Þessi ágreiningur var stundum mjög persónulegur og harður og óhætt að segja að stundum nálgaðist treinaheft á milli þessara manna. Í brefinu vísaði Markús Örn einnig til þess að menn hefðu rokið að fundum fyrirvaralaust og átti þar sjálfsagt við mig, en það hefði komið fyrir að ég fekk gjörsamlega nóg að hávaðanum og rifrildinu í þeim Hrafni og Hinrik og ég hafði sagt Pétri að ekkert erindað á fundi þar sem stæði yfir persónulegt stríð milli Hrafns og Hinriks. Í brefinu talaði Markús einnig um langar fjarvistir yfirmanna og átti þar við fjarvistir Hrafns sem hann hafði raunar samið um áður en hann kom til stofnunarinnar til þess að hann gæti lokið við gerð sjónvarpsmyndarinnar, böðullinn og skækjan og væntanlega einnig veikindar fjarveru mína frá árinu áður. Að minnstakosti höfðu ekki verið aðrar fjarvistir að minni hálfu nema vitanlega í þeim leifum sem ég átti samkvæmt kjarasamningum. Í brefinu gaf Markús Örn einnig til kynna að staðglenglar hefðu verið umboðslausir þegar þeir komu á fundi og lítið vitað hvað var að gerast á deildunum. Út úr þessu var hægt að lesa gaggrinni á mig og Hrafn fyrir að hafa ekki sett okkar nánustu aðstoð með nógu velinn í málin og hvað við vorum að hugsa. Vísaði Markús til þess að það hefði tekið vikur og jafnvel mánuði að koma á fundið með framkvæmdastjóra og dagskrárstjóra sjónvarpsins eftir áramótin 1987 og sagði að þetta væru óhæf vinnubrögð í dagskrárstjórn heillar sjónvarpsstöðvar þar sem allt ylti á skipulögðu samstarfi og markvissri áætlanagerð fram í tímann. Mér varst Markús taka fyrir ýmislegt sem eðlilegt væri að hann gagnrýndi og fagnaði því að útvarpsstjóri skyldi taka af skarið og sýna af sér tilburði til þess að fara að gera eitthvað í dagskrárgerðinni. Þetta var það sem við höfðum verið að tala um fyrir haustið þegar samkeppnin var orðin staðreynd meðal annars með breytingu fréttatímans. En mér fannst líka dálítið sérstakt þegar ég var að fara í leiði að hann skyldi ekki vera búinn að kalla mig til fundar við sig til þess að ræða þessi mál og datt mér í huga að hann hefði ekki fengið tillögurnar sem ég hafði lagt fyrir Pétur þegar ég kom frá Noregi. Í lok brefsins sagði Markús svo orðrétt og hér er beintilvillun og ég ger ekki þennan gæja. Eins og ég tók fram í upphafi er það eindreginn vilji minn að framkvæmdastjórar og deildarstjórar hafi frumkvæði eða tillögugerði í dagskrármálum í samráði við útvarpsstjóra og útvarpsráð og annist framkvæmdina. Verði hins vegar þolinmæði útvarpsstjóra og útvarpsráðs miðsboðið og séu greinileg viðvörunarmerki uppi stjórnunarlega deyfð, skort á skilvirkni eða almennt upplausnar ástand í dagskrármálum stofnunarinnar fer að sjálfsögðu verulega reyna á afskipti útvarpsstjóra og inngrip hans í innri málefni einstakra deilda, samanber 18. grein útvarpslaganna þar sem segir útvarpsstjóri undirbýr og stjórnar framkvæmd dagskrár og gætir þess að settum reglum hana sé fylgt. Ég skil að Markúsi þetta hart að þegar hann ætlaði að taka verulega á í sambandi við dagskrár sjónvarpsins skyldu bæði ég og Hrafn Gunnlaugsson vera við í skjari. En það var ekkert við ég að gera. Við vorum báðir að fara í umsamin leyfi. Um miðjan júlí fekk ég svo bréf frá Markúsi sent upp í Borgarfjörð. Það var að hluta til svar við bréfinu sem ég hafði skrifað honum vegna leyfamála minna. Markús vísaði gagnrýni minni á Guðbjörg og Pétur og Bug og sagði þau smekklaus og óviðeigandi og ekkert annað en skólabókardæmi þá skoðun sumra að sókn sé jafnframt besta vörnin. Það kom örugglega fram í þessu bréfi að Markús Örn hafði ekkert vitað um leifamál mín og sagði að það hefði komið sér spánst fyrir sjónir að ég væri að fara í leiði og hefði málið borið að með formlegum hætti hefði hann gert ákveðnar athugasemdir. Í brefinu sagði Markús að hann teldi ekki vanþörf á því að ég festi mig enn betur í sessi sem stjórnandi á fréttastofunni. Veikindi mín hefðu valdið langri fjarveru af gildum ástæðum skömmu eftir að ég tók við fréttastjóra starfinu og það sér fyndist að mér hefði ekki tekist að ná fullkomlega upp þræðinum eftir þá röskun á rekstrist fréttastofunar sem þetta hefði haft í för með sér. Og þess vegna hefði sér fundist, þegar hann frétti af leyfi mínu, að ég hefði átt að láta hugleiðingar lönd og leið sinn. Síðan vísaði hann til umtalsins væntanleg starfsflokk mín hjá sjónvarpinu upp úr næstu áramótum, en hann hefði heyrt þetta bæði beint frá sjálfum mér og líka eftir öðrum. Beint tilvitnun. Ég litlu nær og finnst það mikill ókostur að fá ekki skýr svör ráðagerið þína hvað þetta varðar. Síðan ósk þín að fara í 2 mánaða frí og hættum áramót ljóst að hlutverki þínu í reynd lokið þó eitthvað vanti upp á formsatriðin, sagði í brefinu og enn fremur bætti Markús Örn meðal annars við. Í þriðja lagi mjög óheppilegt að fréttastjóri sé fjarverandi þegar framfara stefnumótandi umræður dagskrá næsta vetrar og önnur málefni varða almenna stjórnun. Framkvæmdastjóri skýrði frá því í útvarpsráði að lausleg tillaga fréttastjóra um nýjan vikulegan makasíþátt væri ekki í rammadrögum þar að allar upplýsingar nánari útfærslu vantaði og staðgengill fréttastjóra og aðrir starfsmenn fréttastofu kæmu af fjöllum þegar spurt væri nánar tilhögun þessa þáttar. Það verið skorta mikið á eðlilegt samband og upplýsingastreymi milli þín og Helga H. Jónssonar varðandi stjórnunarleg málefni fréttastofunnar sem afgreiða þarf þegar þú ert fjarverandi. Í lok brefsins sagði Markús Örn: Það veldur mér sannast sagna áhyggjum að heyra tóninn í starfsmönnum fréttastofunar og hispurslausar yfirlýsingar að stjórnleysi ríki á vinnustaðnum. Og þar tala ekki óvildarmenn þínir, þvert á móti. Óvissa og stjórnunaleg veikleikamerki á fréttastofunni geta ekki síður en almenn launa og kjaramál orðið einhverjum efnilegustu fréttamönnum sjónvarpsins hvatning til að hugsa sér til hreyfings og leita á önnur mið þegar tækifæri býðst. Ég hrökk við þegar ég fékk brefið, en taldi ekki óeðlilegt að hann sendi mér það nema hvað mér fannst það miklu eðlilegra að útvarpsstjóri hringdi til mín og ræddi við mig, en við höfum lengst af mikið notað símann þegar við þurftum að ræða saman. Ég taldi mig lesað úr bréfi hans að Helgi H. var ekki alveg heill í afstöðu sinni gagnvart mér. Ég vissi ekki betur en ég hefði gefið Helga H. fullt umboð til þess að gera það sem hann þurfti meðan ég var á fjarverandi, auk þess sem sími var hjá mér í bústaðnum og auðvelt að ná til mín, enda hafði ég líka verið nánast í daglegu sambandi við fréttastofuna. Mér varst líka skrítið að lesa það að stjórnleysi ríkti á fréttastofunni og líka að ég hefði ekki fest mig í sessi eftir veikindin. Frá því ég mætti aftur til starfa hafði ég tekist á við mörg stórverkefni, svo sem leiðtogafundinn og kosningarnar, og fréttastofan var að mínum mati í góðu gengi og ég búin að leggja inn skilmerkilegar og að sumuleyti byltingarkenndar tillögur í sambandi við dagskrána. Ég hringdi því strax í Markús þegar ég fékk brefið og sagði honum ég skildi það að mörgu leyti að hann skrifaði slíkt bréf, en væri þá hissa því að hann hefði ekki hringt í mig. Hann svaraði að þá leiði að það skipti ekki máli. Þetta væri formlegt bréf frá sér sem yfirmanni til þess að fá úr því skorið hvað ég ætlaði að gera. Við töluðum saman í klukkutíma og hann sagði að hann hefði gert ráð fyrir því að ég yrði í að minnsta kosti 4 ár í þessu starfi og ítrekkaði það. Það fór vel á með okkur og ég sagði honum að ég myndi setjast niður fyrir lok mánaðarins og skrifa honum formlegt bréf þar sem að ég svaraði þessu. Á afmælisdeginu mínum 27. júli skrifaði ég Markúsi bréf þar sem ég vísaði á bug þeim ummælum hans að það væri stjórnleysi ríkjandi á fréttastofunni, svo og sambandsleysi, og lýsti furðu minni á yfirlýsingum varafréttastjórans að hann vissi ekkert hlutina. Hann hefði haft fullkomið umboð til þess að leysa þau mál sem upp kynnaði að koma og að auki verið auðvelt að ná í mig í síma. Ég sagði jafnframt skoðun mín að útvarpsstjóri þyrfti að taka málefni sjónvarpsins fastari tökum og láta meira að sér kveða þar. Hjá sjónvarpinu hefðu menn þá á tilfinningunni að útvarpsstjóri væri meiri útvarpsmaður en sjónvarpsmaður og hann væri alltaf með útvarpsmönnum og það kæmi niður á samstarfi hans við undirmenn sína hjá sjónvarpinu. Bréfinu lauk ég með því að lofa honum að starfa við fréttastofunni í 4 ár, það fram á haustið 1989 eða til vors 1990 eftir því hvernig stæði á leyfum og öðru slíku. Ég sagði Markúsi að ég myndi koma til vinnu eftir fyrstu vikunni í ágúst og geima frekari leyfi mín. 2 dögum eftir ég skrifaði Markúsi fikk ég afar sérkennlegt símtal frá Reykjavík. Í símanum var maður að nafni Ingimar Ingimarsson, fyrirverandi fréttamaður hjá útvarpinu, sem hafði þá verið ráðinn aðstoðar framkvæmdastjóra sjónvarpsins og var tekinn við störfum framkvæmdastjóra í sumarleyfi Péturs Guðfinnssonar. Ingimar var að tilkynna mér að mér bæri að hætta við að taka upp 2 þætti af Heilsaðu upp á fólk sem var búin að ákveða að taka upp 7. og 8. ágúst, en í þeim ætlaði að ræða við Björn og Vigfús á Laxamýra annars vegar og Boga Pétursson forstöðumann á Ástjörn hins vegar. Ingimar sagði að ekki væru til peningar fyrir þessum þáttum og við yrðum að slá þeim á frest. Hann fjallaði í símtalinu einnig annað mál. Ég hafði verið búin að panta 10 skrifstofustóla frá Pietris Næland hf fyrir fólk á fréttastofunni, en við höfum áður fengið 5 slíka stóla og þóttu þeir sérstaklega góðir. Ingimar sagði mér að hann hefði látið endursenda stólana þar sem engin fjárveiting væri til fyrir þeim. Ég sagði Ingimari að ég var að koma í bæinn en þar átti ég strax fund með honum. Þar kynntist ég þegar í stað óheilindum hans. Það vakti athygli mína því ég talaði við hann að hann forðaðist að líta í augun á mér þegar að kjarna málsins kom. Ég sagði honum hins vegar að ég væri tilbúin að vinna með honum heilsugar að framgangi sjónvarsins, en aðeins með því skilyrði að ef einhver mál kæmi upp þá rættu við þau augliti til auglitis, en værum ekki að skrifa bréf sem kæmi í bakið á fólki. Það væri vinnubrögð sem ég kynni ekki við. Hann lofaði að þessi háttur yrði hafður á. Jafnframt var samkomulag milli okkar að þættirnir 2 skyldu unnir, en öðrum 2 sem áformaðir voru yrði slegið á frest. Ég kom til starfa 8. ágúst og hringdi þá í Markús. Við ákváðum að hittast og borða saman strax daginn eftir. Það rættum við þessa hluti fram og aftur og rættum út það sem hann hafði skrifað í brefinu og ég svarað honum. Hann ítrekaði að hann ekkert vitað meðan dagskrárramma sem ég hafði gert fyrir en ég skrifaði honum brefið. Framkvæmdastjórinn hafði litið svo á að þetta væri of dýrt fyrir sjónvarpið og ekki komið tillögum mínum til útvarpsstjóra. Hvaðst Markús ánægður með framlag mitt á þessu sviði og að ég hefði hraðað för minni frá Noregi til þess að koma fram með tillögurnar í tæka tíð. Nú var allt hreint og klárt milli okkar. Ég ók Markúsi heim og við tókumst í hendur og hétum því að hafa gott og virt samstarf okkar á milli. Var ég mjög ánægður með þetta og glaður yfir því að búið var að eyða tortryggni okkar á milli. Þegar ég hóf aftur störf mín á fréttastofunni verði ég að viðurkenna að mér varði í meira lagi bilt við. Fyrstu dagana komu starfsmenn á fréttastofuna, fréttamenn sem áður til mín einn af öðrum og báðu einkafundi til þess að kvarta yfir framkomu Helga H. Jónssonar og sögðu að ég hefði ekki fyrr verið búin að afhenda honum lyklana að fréttastjóra herberginu en hann var kominn á fulla ferð við að reyna að grafa undan mér og gefa þetta kynna beint og beint að það væri nú að styttast í að ég færi úr þessum stól og að líkurnar fyrir því að hann settist í hann væru yfirgnæfandi og það væri rétt fyrir fólk að gera sér grein fyrir því að hann væri maður framtíðarinnar á fréttastofunni. Ég svaraði til að fólk hefði vitað það að ég hugsaði mér til hreyfings því ég hefði ekki farið dult með það. Ég hefði meðal annars rætt við Helga og hann hefði beðið mig stuðning við sig. Ég sagði fólki jafnframt hverju ég hefði svarað og að nú hefði ég fallið frá þeim hugmyndum að hætta og væri búin að lofa Markúsi því að vera fram til ársloka 1989. Fólk hélt áfram að kvarta yfir Helga við mig og það endaði með því að ég kallaði hann á minn fund og spurði hvað væri hægt í þessu. Hann þvertók fyrir að hafa verið að fara bak við mig og eða reynt að grafa undan mér. Hann sagði þegar hann frétti að ég ætlaði að hætta þegar hann sóst eftir stuðningi við sig sjálfan, en nú þegar fyrir lægi að ég ætlaði ekki að hætta, ég ætlaði að vera áfram, væri það dæmi úr sögunni hjá sér. Ég sætti mig við þessar skýringar hans og hélt áfram minni vinnu eins og ekkert hefði skorist. Í lok fyrstu vinnuvikuna eftir leyfi mitt sendi Markús mér möppu með plöggum yfir allt það starf sem hafði verið unnið á hans frumkvæði að dagskrármótum. Í möppunni fann ég greinargerð upp á 5 velritaðar síður frá Helga H. Jónssoni sem var að fréttastjóra og í nafni fréttastofu hvernig hægt að taka á þessum málum. Við lestur á greinargerðinni og varð mér bilt við það sem þarna var minn nánasti samstarfsmaður að leggja fyrir framtíðar hugmyndir að störfum fréttastofunar og framlagi hennar til dagskrárinnar. Það þurfti ekki að lesa lengi til þess að komast á raunum að í greinagerð Helga var gaggrinni á þá stefnu sem ég hafði fylgt. Út af fyrir sig var ekkit við það aðtuga að Helgi hefði aðrar skoðanir á málum en ég, en eins og verður óviðeigandi að hann skildi í fjarveru minni senda framtíðartillögur störf fréttastofunnar án þess að láta svo lítið sem hringja í mig og bera undir mig hvort ég væri sammála. Ég kallaði Helga inn til mín og rétti honum möppuna og spurði hvað þetta væri. Hann sagðist að verið beðinn þetta og haft fullt umboð frá mér til þess að gegna starfinu og koma með tillögur. Ég sagði mál horfa öðru sér við þar sem ég hefði ekki verið í mikilli fjarlægð frá Reykjavík og því auðvelt að ná sambandi við mig. Hann hefði ekki látið svo lítið sem senda mér uppkastið að skjótast til mín og ræða málin þannig að við getum staðið sameiginlega að tillögunum. Hann fór undan í flæmingi og var undirfurðulegur og sagðist ekki hafa viljað trufla mig í fríinu. Ég sagði að mér fyndist að skrítinsögur þegar svo stórt mál væri að ræða og að mér þætti þetta óviðkunnalegt, þótt ekki verið dýpra í árinni tekið. Helgi stóð fast að því að hann hefði ekki verið að trufla mig og því gert þetta og gert ráð fyrir því að þegar ég kemdi vinnu myndi ég endurskoða greinargerðina. Mér fannst þetta renna stóðum undir það sem starfsfólk hafði verið að kvarta yfir við mig, að Helgi hefði verið orðin svo örugur með sjálfan sig, að hann hefði verið farin að ráðskast með fólkið og verið með hróka og yfirgang, en ekki eðlilegt hver sumir fréttamannana voru meður sín þegar þeir voru að kvarta yfir framkomu hans. Og þessari stundu kólnaði á milli okkar Helga. Ég fann að það urðu trúnaðarbrestur og ég fann líka að Helgi var ekki heill þegar ég var að spyrja hann. Hann leit alltaf undan þegar ég var að tala við hann og reynda að eyða málinu. Ég let samt við svo búið standa á helgina sem var meðan ágúst fór ég árlega laxveiði ferð með nokkrum félögum mínum og urriðasvæði í Laxá í Þingeyjarsýslu. Við höfum farið í slíkar ferðir meir en áratug og ég vildi ekki missa af henni. Þegar veiðinum lauk vann ég þáttinn með laxa mínir bræðrum og hélt síðan að Ástjörn þar sem ég rætti við Boga Pétursson. Hafsteinn orri, sonur minn, var á Ástjörn og þegar upptöku þáttarins lauk tók ég hann með mér og hélt heimleiðis. Meðan á ferðinni stóð var ég hugsi við því sem gest hafði á fréttastofunni fjarveru minni og yfir framkomu Helga H. og hversu eindrægnar kvartanir komu frá starfsfólkinu. Þegar ég kom aftur til vinnu eftir helgina, þriðjudaginn 17. ágúst, beið minn mál sem átti eftir að reynast mér örlagaríkt. Örlagaríkar en mig óraði fyrir. Þetta mál hafði Helgi H. Jónsson látið byrjað að vinna og skildi eftir handa mér án nokkur að skilabóða. Þetta var svefneyjarmálið. Nú þar með líkur lestri dagsins. 10. kafla er lokið og margt að gerast hjá Ingva Hrafni, Helga H. Jónssoni, Markúsi Erni Antonssoni og öðrum. Nú næsti lestur er vantanlegur hvaður hverju. Það verður 12. lestur, 11. kafli og þar verður farið nánar í svefneyjarmálið. Takk fyrir mig.